Laqad sadaqa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihatu lima quri'at lah. Allahumma inna naqra'uha ta'abbudan liqada'il hajat min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah wa li taghfiri sayyi'at wal khati'at wal dhunub wa li satril uyub bin uyubid dunya wa uyubil akhirah wa li jalbil arzaq hissiyah wa ma'nawiyah zahiriyah wa batiniyah fi dini wa dunya wal akhirah wa anna Allah yarzuquna al-jami' husnal khatimah bila ilaha illallah ala hadiniyah wa li kulli niyatin salihah wa ala kulli manawa bihi aslafuna salihun wa ajdaduna salihun bisirin nabi wa bisiri alin nabi wa bisiri wa bihaqqi karamati suratil fatihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi kiram Inna wa yalbantani a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi fili wal walidi wal muslimin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil iman. Asyhadu an la ilaha illallahur rahman wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ibnu Adnan. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuri zaman wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah pengajian Musalla Nurus Sa'adah Sungai Alang rahimakumullah wa hafizakumullah. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah atas nikmat karunia ini di mana semua kita bisa berhadir, berijtima', berkumpul di majlis ilmu dan zikir yang penuh rahmat dan barakah ini. Kita berharap besar kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini menjadikan asbab semua dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu dosa besar, dosa kecil, terlihat, tersembunyi, diketahui dan tidak diketahui dunia dan akhirat. Demikian pula kedua orang tua kita, guru-guru kita, ahli rumah, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, dan orang-orang yang ada hak dengan kita, dan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. Dan mudah-mudahan saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan pasrahkan kehadiran pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, para sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'in ila yaumiddin. Syinul Hasyat rahimakumullah. Kita masuk ke dalam bab Al-Babur Rabi', mungkin itulah
Babu Rabi. Pon? Oh, babu salis kan masih. Al-babu salis, bab yang ketiga kaina. Ini kaina, ini mukaddimahnya lah. Bab yang ketiga fi fadilati bismillahirrahmanirrahim. Pada membicarakan insyaallah di bab yang ketiga kata pengarang membicarakan tentang keistimewaan kalimat bismillahirrahmanirrahim. Semalam sudah kita bicarakan ada hadis Nabi al-Qamakal, ujar Nabi idza katabal abdu bismillahirrahmanirrahim filauhin au kitabin, bila menulis seorang laki-laki atau perempuan menulis apa? Bismillahirrahmanirrahim. Filauh di papan, itu kita maknai lauh itu, jadinya tulis di papan Bismillahirrahmanirrahim. Au kitabin, atau di kertas atau di kitab, nah, ditulisnya Bismillahirrahmanirrahim. Maka yang terjadi ujar Nabi, fa innahu taktubu lahul malaikatu al ajra, malaikat akan menulis orang yang menulis bismillahirrahmanirrahim tadi akan pahala. Wa tastaghfiru lahu madama dzalikal ismu filauhi awil kitab, dan kalimat bismillahirrahmanirrahim tadi memintakan ampun lawan inya selama tulisan itu kada hilang. Jadi pian ini ada menulis bismillahirrahmanirrahim walau sekali seumur hidup, maka ini kan kada lagi dawat, artinya kada beli lingkahan lagi, karena pulpen ini biasanya permanen, kecuali sepidul gurulah yang ditulis di piring makanya kita akhir safar, nah itu harus kau dihapus itu. Ada ini nah tulis bismillahirrahmanirrahim, bujur-bujur menulisnya, sinnya berijing, mimnya berlubang, Allahnya bertasydid, haknya berlubang, Ar-Rahmanir-Rahim. Nah, tak tulis itu, selama tulisan yang kita tulis itu ada, selama itu juga kalimat itu akan memintakan ampun lawan kita, walau kita sudah berada di alam kubur. Jadi minimal kita nih jangan buta huruf, pintangan menulis bismillahirrahmanirrahim itu barang bisa. Kada bisa manu ditiru, bismillahirrahmanirrahim. Kalau perlu diulah jimat nih guru ya. Kita sambil yang sunat, usali sunatan rakaatain lillahi ta'ala Allahu Akbar. Imba sambil yang sunat 2 rakaat, lalu kita berniat sahaja aku menulis bismillahirrahmanirrahim ini aku bawa ke dalam kuburku amun aku mati kena. Aku wasiatakan anak cucu keturunanku bila aku mati bismillahirrahmanirrahim aku tulis tangan seorang ini supaya diandak di kiamanku kena. Aku berharap dengan membawa kalimat Rahman dan Rahim nama Allah ini aku akan disiksa Allah di alam kubur. Waalaikumsalam. Kada usah nang minta kasih to kamari bismillahirrahmanirrahim aja pian tulis. Nah, apalagi misalnya menulisnya 1 Muharram itu lain pulang keistimewaannya itu. Nah, sepasal dia aja napian bisa menulis ini. Ada bahari seseorang ini bakasnya durjana luar biasa, kelakuannya kada karuan tampuh. Pas di jalan bertamuan lawan tulisan bismillahirrahmanirrahim tercicir di orang, diangkatnya, diciumnya, diapikakannya, diminyak haruminya, maka Allah melihat perilaku orang ini, maka Allah angkat orang itu menjadi wali Allah subhanahu wa ta'ala gara-gara bismillahirrahmanirrahim aja. Itu Fir'aun itu dalam satu riwayat kada akan bisa dibinasakan dalam istananya. Kenapa? Jadi kada kau dibinasakan dalam istananya, ujar Nabi Musa, Tuhan ikam hendak tahu Nabi Musa di dalam muka lawang istananya itu ada tulisan bismillahirrahmanirrahim. Makanya dipancing Nabi Musa supaya keluar. Akhirnya mati di Laut Merah gara-gara bismillahirrahmanirrahim.
mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, jadi pian di kitab nih nak tulis Bismillahirrahmanirrahim di sini nak. Nah, misalnya, nah ini sudah ada Bang, cuma ini orang menulis nenek. Nah, kita langsung Bismillahirrahmanirrahim. Selama tulisan yang kita tulis ini ada, maka malaikat menulis pahala buat kita, dan kalimat itu memintakan ampun selama tulisan itu kada lingkah di atas kertas yang kita tulis. Masya Allah. Nah, ini kayaknya di bab ketiga kayaknya nah kita bicarakan keistimewaan Bismillahirrahmanirrahim ini. Wa qad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, la yuraddu du'aun awaluhu bismillahirrahmanirrahim. Tuhan kada menolak doa seorang hamba apabila sebelum dia berdoa, ujar Nabi, diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tuan guru kita, guru-guru kita banyak berdoa Bismillahirrahmanirrahim, hanyar berhamdalah, hanyar bersalawat kepada Rasulullah dan keluarganya, hanyar Allahumma inni as'aluka. Bismillahirrahmanirrahim, ya. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa inna ummati ya'tuna yaumal qiyamah wa hum yaquluna bismillahirrahmanirrahim fatasaqalu hasanatuhum bil mizan fataqulul umam ma rajjaha mawazina ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam fataqulul anbiya'u lahum kana mubtada'u kalami ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam salasata asma'i min asma'illahi ta'ala al-kiram law wudi'at bi kaffatil mizan wa wudi'at sayyiatul khalqi jami'an bil kaffatil ukhra la rajahat hasanatuhum au kamaqal. Ujar Nabi, umatku ini kayaknya datang hari kiamat dan mereka berataan datang ke padang mahsyar itu mengucapkan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Jadi umatku yang datang ke padang mahsyar itu adalah umat yang membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ayo pian. Makanya dibiasakan setiap berbuat kebaikan ini diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Dengan kalimat kita mengawali hendak makan, mengawali hendak minum, hendak berbaju, hendak tulak berjalan, hendak masuk rumah, hendak masuk masjid, hendak apa saja nang itu sesuatu yang ada diharamkan Allah, awali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Keistimewaannya diantaranya satu, kita akan menghapus kesyirikan kepada Allah. Bahkan ketika kita hendak minum Bismillahirrahmanirrahim, maknanya kan bikana makana biyakunu yakunu. Kada aku nak mendatangkan cangkir kopi ini, kada aku nak mendatangkan kau minum ini, samunyaan bi lil isti'anah, samunyaan dengan pertolongan Allah. Kada mau syirik orang nambah Bismillahirrahmanirrahim ini. Ini keistimewaannya. Nah, kalau orang ini datang karena kehadapan Allah kada membawa kesyirikan, berarti surga tempatnya. Nyaman bener hendak jadi wali ini, membiasakan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Amun hendak guring bang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Ada pulang keistimewaannya itu tanpa napas, amunnya tahan, amunnya kada tahan benak kayaknya mati. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim sampai 21 kali, maka orang itu aman dari kemalingan. Andai kata masuk maling ke rumahnya, cuma baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, coba akan maling kena masuk ke Soelang nih, palihatnya laut kena rumah itu, ya nona, udah kayak bakunjung aja nah, padahal di tengah ruangan mencuntan kada, udah kayak bakunjung ya, bayapian bangun, apa ini kalapak, oh sekali orang matang asam. Bismillahirrahmanirrahim. Datang serangan udara, serangan sihir macam-macam, kada tambus.
dan roh kita akan menghadap arasnya Allah. Nah, apabila kita membaca sebelum guring, membiasakan bismillahirrahmanirrahim 21 kali, dan kematian kita akan melihat tempat di surga sebelum hilang napas ini. Kada bemudang ini, kada bemudang. Cuman kita nih itu pang jauh nambah bacaan, guring aja kada sadar. Buktinya TV kada bermati. Dan tak ada guringnya aja. Mbah hari bersambut TV-nya orangnya mengaruh. Wah ini kan 24 jam siarannya. Nah, subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Nah ini di bab ketiga kayaknya kita bicarakan nih, ujar pengarang. Nah kita kembali ke sini. Jadi umatku ini, ujar Nabi, kayaknya datang ke padang mahsyar hari kiamat. Mereka ini, umatku ini, mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Karena mengucapkan bismillahirrahmanirrahim tadi, patasaqalu hasanatuhum fil mizan, maka samuyan timbangan kebaikannya barat bertaan. Ayo kita baca bertaan lah. Mudah-mudahan dengan kita membaca berjamaah ini, timbangan kebajikan kita kelak diperberat oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Hadiniyah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Jangan-jangan ada turun, ada tempat ini nyata diterima Tuhan ini, kada mungkin kada diterima Tuhan. Nah, barat timbangan kebajikannya. Patakulul umam, bingung umat, kan umat ini ada umat Nabi Musa, ada umat Nabi Yakub, ada umat Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Adam, Idris, Nuhun, Huduma, Salih wa Ibrahim, kullu mutaba, Lutun wa Ismailu, Ishaqu kada, Yaqub, Yusuf wa Ayyubuh tada, Syuaibu, Harun wa Musa wal Yasa, Dzulkifli, Daud, Sulaiman taba, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa wa Taha, Khatimun Da'wayat. Itu akidatul awam barin itu. Kenapa jadi Mbak Ibrahim, Lutun? Nah ini kehebatan akidatul awam, karena ini karangan ini didengar Nabi jadi hadis. Apa nih ikan karang ini jar Nabi Rasulullah tauhid, nulung karang ini akaid ahli sunnah wal jamaah. Apa aku mendengar lalu membaca abda bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, rahmani kalau subhanallah wa birahimi daimil sani, alhamdulillahil qadimil awali. Itu akidatul awaman kita. Nah didengar Nabi, makanya jadi hadis itu, makanya mujarab benar itu untuk orang yang memperkuat iman dengan daya akidatul awam itu. Ditafsir, disarahkan ini akidatul awam oleh pengarang ini juga Nawawi Bantan, ngarang kitabnya Nurul Balam. Wow, kita baca kitab itu rame juga nih itu. Nang ini hanya mukaddimah. Allah. Oh ini. Nah kenapa jadi sidin itu Ibrahim, hanya Lutun mutaba? Kenapa? Karena setelah Nabi Ibrahim ada sapupu sidin. Jadi ada Nabi ini 5 orang nang ada keturunan Nabi Ibrahim. Di antaranya Nabi Lut. Nabi Lut ini sapupu oleh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim di Palestina. Nah Nabi Lut ini di wayah ini nang disebut dengan negara Jordania, Yordan, nang diangkat oleh malaikat Jibril karena gawian ini homoseksual, laki-laki lawan laki-laki, diangkat oleh Jibril tanah. Kaum Nabi Lut ini sampai ke langit, sampai penduduk langit mendengar kuciaknya ayam delulungan anjing sing tinggian ngono toh, hanya dibalik oleh malaikat Jibril, ramuk salamanan Nabi Lut. Nah jadi umat-umat bahari bingung melihat kita-kita ini kayaknya datang di padang mahsyar, timbangan di barat bertaan kebajikan jar Nabi, karena kita di alam dunia senang mengawali sesuatu dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita ini selalu minta tolong lawan Tuhan bismillahirrahmanirrahim. Artinya kada musyrik kita hidup.
Karena kita sudah menyatakan dengan pertolongan Allah. Di dalam kitab tafsir Malahul Rabit, Marahul Labid, Nawawi Banten dia mengarang kitabnya tafsirnya, masya Allah, Marahul Labid. Di situ ada hadis Nabi, bila Bismillah maulah anak, lalu jadi maka lahir anak itu, maka saya bilang napas anak itu menjadi pahala laun abahnya. Begitu anak pulangnya cucu, artinya saya bilang napas cucu itu ditulis Tuhan pahala. Maka anak ini hobi main bal kalau liwar hinak tuh Han, coba ini jangan kanyaringan kadang-kadang mintuha kan dah dia mintuha aja setengah 9 4 kali bismillah udah itu belajar malam tadi kada ingatan nama aku malam ini Bismillahirrahmanirrahim. Dan ini fardu kifayah. Umpamanya kita makan bertaan ada saikong bismillah makannya dihitung bismillah berataan. Ini hebatnya berjemaah. Nah, jadi amunnya laki kada ingat buat pian nang bismillah. Kalau laki datang menyuar kuduk ke gesakan. Nang bagus tuh berataan bang. Nang bagus, mudahan salamatan kita berataan. Ya Allah, ya Allah. Iman bang hari kiamat nih lah kan kayak ditalakin tuh. Ada kalau iman ini annal mauta haq wa nuzulal qabri haq wa su'alu munkarin wa nakirin fihi haq wa adzabil qabri haq wa annal mizana haq wa annan nara haq wa annal jannata haq. Itu iman. Maka kita nih kayaknya pas hendak sakaratul maut itu nah pabasarukal yauma hadid, mata kita nih dipertajam oleh Allah. Mata kita ini dipertajam oleh Allah bila hendak sakaratul maut, dan semua kita akan masuk pintu sakaratul maut itu. Kenapa? Karena lewat sakaratul maut itulah kematian ini ada. Jadi biar orang itu diguguri helikopter ramuk awaknya, tatap sakaratul maut itu ada lawannya. Biar orang ini dibakar orang, dikubui orang lawan minyak Pertamax turbo, lalu cepat mendilapnya toh, langsung hangit, tatap sakaratul maut daun diri orang itu ada. Ini begana di tengah-tengah motor truk dumle itu berdua marampaknya, linyak awaknya, kada ada lagi kau membedakan nama talinya kanan talinya kiri. Artinya lah tatap sakaratul maut itu ada. Nah ketika sakaratul maut itu tiba, kita ini dipertajam pandangan ini oleh Allah. Makanya kita kau melihat malakal maut. Dan ada kadang melihat malakal maut ini nih. Amun kada ada berarti kada mati lagi. Amunnya ada sini lah kasih bersalaman kita dah. Dipertajam. Nah bukan hanya malakal maut yang dilihat ini kayaknya, tapi samuyaan perbuatan kita dan balasannya akan melihat. Disitulah makna nangjar Nabi malam yugargir. Bila sudah yugargir melihat perbuatan kita dan balasannya, pintu taubat sudah tertutup. Melihat karena berataan. Palihat kita berada sekian detik kurang tuh habis. Palihat kita. Tapi perjalanan inya karena ini masuk realitas akhirat, maka jar Allah dalam Al-Quran surah Sajadah kata fi yaumin kana miqdaruhu alfasanatin mimma ta'udun. Sehari ini lawan realitas akhirat, seharinya di akhirat nih sama lawan fi yaumin kana miqdaruhu 1000 tahun. Oh, sehari di akhirat menempati 1000 tahun di alam dunia. Jadi sekian detik itu sama mungkin 25 tahunnya perasaannya hanyar mati. Nah melihat maka kullu nafsin da'iqatul. Mudahan kita ini Nabi hija berdoa Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Allah melihat kainana ini balasannya, ini balasannya, ini balasannya. Allah. Ada sahabat Nabi ngarannya Sya'ban radhiyallahu taala anhu.
Sya'ban ini masih bulan Maulid Bang lah, aja kita sedikit kena bulan Maulid. Atur ini belain bulan ampluknya nih guru ini. Allah karim. Sya'ban ini datang sembahyang berjamaah ini si Sya'ban nih sebelum Bilal azannya sudah duduk di buncu Masjid Nabawi. Masjid Nabawi di zaman Nabi itu ya Raudah, amun pian kaina ka Madinah Raudah. Nah, Raudah itulah Masjid Nabawi. Halus sejak lo tah Raudah. Mudah-mudahan kaina kita bisa ziarah Makkah wal Madinah berataan Allah. Raudah. Jadi Sya'ban ini duduknya selalu di buncu. Dan Nabi memahami itu, sahabat pun mengerti perilaku itu. Padahal kan sebelum azan itu masih kosong, tapi tetap si Sya'ban yang dibuncu. Alasannya supaya sidin kada mengganggu orang dan kada diganggu orang. Ada bubuan pian kada alasannya bila duduk di buncu nih nyaman mengantuk. Lain pulang ini. Jadi memang buncu aja supaya nyaman tuh, mang lintok kayak hayam uyuh. Dan kabul hajat kita berataan. Allah Allah Allah. Satu ketika Nabi subuh melihat sudut Masjid Nabawi itu kosong dari Sya'ban. Diam Rasulullah sampai masuk waktu azan Bilal. Selesai azan di Makkah di Madinah itu dia namun memperhatikan as-salahnya itu panjang. As-salatu khairum minan naum. Naumnya handap. Karena apa? Karena di Makkah Madinah itu sambahyangnya lawas, guringnya satu mat. Ada kita di sini as-salahnya handap, naumnya bulai. As-salatu khairum minan naum. Sampai yang satu mat guring lawas. Nah, ini di azan aja ada perbedaannya udah. Coba dengarkan subuh nih kayaknya. Di Makkah itu memang guring satu mat, sambahyangnya lawas. Minta. Nah, jar Nabi kita tunggu Sya'ban sahabat kita ada datang. Sekalinya lawas kada datang. Imbal lawas kada datang, jar Nabi kehabisan waktu karena kita kamat ya Bilal kamat bila sembahyang subuh. Tatap si Sya'ban ini kada datang. Akhirnya habis sembahyang subuh Nabi bertakun, "Oh kamaka sahabat, siapa yang tahu rumah Sya'ban? Ada apa ini Sya'ban kada datang, kada aktif?" Udah kayak kita di kampung nih juga sembahyang belinya kada datang nih, mau kada garing belayar. Orangnya kau dihitung nih sembahyang di sini. Ada di sini aja Bang, belum di mana-mana udah nenek. Jadi pengikut jamaah nih kau ditangguh, dia bilang kada datang udah kada garing, begini pulang orangnya. Allah karim. Ulun tahu jar sahabat rumah Sya'ban Rasulullah. Ayo kita sama-sama jar Nabi kita tengok, kita jengok si Sya'ban ini. Lalu Nabi berjalan mendatangi. Berapa perjalanan Nabi mendatangi Sya'ban ini? 3 jam perjalanan. Oh, karena bahari itu jalannya ini kada kaya nang wei ini rata, ada buldisir, naik bukit, turun bukit, naik gunung, turun gunung, bekilok ke kiri, turun jurang, bekilok ke kanan, turun jurang. Nah, sampai 3 jam perjalanan. Bayangkan si Sya'ban aktif sembahyang datang sebelum azan itu dikumandangkan. Mana beribadah lawan Nabi, menatap wajah Nabi, mengaminkan doa Nabi. Sahabat ini luar biasa. Si kita waladhalin udah imam balbudu lagi, mah bisaan ruko dah lah. Hah? Ada nang kada tatahulun Bang. Merasa model kayak masuk surga bedah pada Jibril. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sadar diri kita ini nah. Sadar diri kita nih. Nah kakak ini Pang lagi gawian kita nah. Karena bila kita hadir di pengajian ini adalah kehadiran kita pengampunan dosa tanpa istighfar. Paham atau kada paham pengajian? Ini untungnya ada pengajian. Ini pengampunan dosa walau kita kada paham.
Kenapa? Karena ketika kita tulak, malaikat saja tadau ajnihatahu ridwan bima yasnau au kamakal. Malaikat menghantarkan sayapnya lalu kita nang tulak menuntut ilmu ini. Kemana menghantarkan sayapnya? Supaya kita ini batis jangan berjejak di tanah, tapi berjejak di sayapnya malaikat. Karena malaikat senang atas perbuatan seseorang yang menuntut ilmu itu. Ada bari dalam kitab juga, kemudian kada percaya sini jar aku maninjangnya, diulahnya sandal bepaku supaya rusak halar malaikat dari ini, pas langsung setrok. Jangan coba-coba biar ini hadis Nabi. Coba orang bahari banget pada orang wih ini sekalinya pulang nih. Orang bahari udah mati, nya ketahuan jadi hantu, orang bahari. Ada orang ini mati kada kita dengar jadi hantu, ini lagi hidup jadi hantu udah. Bah mau pada biar nek. Nah, ini tahan tersimpang belang kita nah. Aja kada apa-apa nek. Allah paring. Dan selamatan kita bertahan. Ini belajar kayak ini nah, marah kamu ini nah. Ini bubuannya datang nih sekali malam ini aja jar turun, itu ada turun lagi buatnya. Udah berjanji udah. Jadi amun ada apa-apa juga ngarang kita di kampung ya kalau yang ada bisa sudah Allah karena bagus tuh datang napang ya Allah bagus. Nah ini kita kembali ke pembicaraan tadi 3 jam dikatok Nabi ini rumah Sa'ban jangan sabar rumah Sa'ban ini Rasulullah tok Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ujar bibinian keluar. Ujar Rasulullah, aina Sya'ban, mana Sya'ban nih? Nah ujar nang bini nih. Ya Rasulullah, qubali subhi kat mata Sya'ban. Sebelum subuh tadi Rasulullah laki ulun innalillah wa inna ilaihi raji'un, meninggal sekali cucuk kada datang. Mati kada kita nih. Matian kita berdatang. Kita ini hidup ini cuma menunggu 2 hal, menunggu salat, menunggu disalatkan. Ini aja 2 hal ini kita menunggu sambahyang, menunggu disambahyang. Maka waktu kita lahir diazankan, diikamatkan tanpa disalatkan. Ketika kita mati disalatkan tanpa diazan dan diikamatkan. Hidup dan husnul khatimah kita bertahan. Oh, karim. Cuma Rasulullah ulun kada wani inilah masina katar kitir ulun. Kenapa ujar Rasulullah? Karena Sya'ban sebelum wafat Rasulullah rupanya sini berduaan aja lagi di rumah. Ketika wafat 3 hal ini ucapan laki ulun Rasulullah ulun kada kau memecahkan. Apa ucapannya? Pertama ujar Nabi ini wa ab'ada. Bahasa kita sungai elang aja jaka jauh. 1 jaka jauh. 1. Nang kedua jaka hanyar. Jaka baru. Nang ketiga jaka pol. Artinya sabigian. Itu ucapannya ulun nang kada paham Rasulullah. Urang la ilaha illallah laki ulun ini ya Allah jaka jauh, jaka hanyar, jaka sabukuan. Nabi dengan wahyu Allah mengurai sebuah kemuskilan dari sahabat Nabi yang aktif salat datang sebelum azan dikumandangkan oleh Bilal. Ujar Nabi Sya'ban melihat bini Sya'ban ketika sakaratul maut melihat kalau kayak kita. Dan kita ditaubat sebelum mati. Melihat perbuatan kita kayak nana. Kenapa? Karena rakib atid ini merekam. Ada lagi rekaman kita yang kada akan pernah hilang walau dibakar ribuan derajat panasnya kada akan hancur. Apa itu yo? Uzbud zambi ngarannya. Nang kayak sahang di sini lah. Nah itu memori kita nang merekam kita kemana aja. CCTV-nya muka belakang kiri kanan atas bawah dalam luar. Direkamnya Uzbud zambi dan sambian kita basian itulah kainan cikal bakal kita akan digelar ketika sangkakala kedua ditiup kita bangkit dari alam kubur. Sulbi sini nih
Itu biasanya gurulah bilangnya pindah kubur nang dicari orang tak uzbud zambi itu ngarannya bahasa Arab apa ngaran sulbi kah ngaran apa itu uzbud zambi pon nah inggih itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah kenapa sekalinya ujar Nabi si Sya'ban ini melihat pahalanya ia berjalan nang 3 jam tu nak aja jauhan lo Masjid Nabawi. Sekalinya ia melihat pahalanya nak itu lalu ia maratapi wa ada jaka jauh pada itu lagi rumahku. Itu jaka jauh tadi tu. Padahal 3 jam itu sing jauhan. Kalau utak dia bilang utak sembahyang, dia bilang kada kau ke mana-mana nih tu. Main baju orang kada lawas asar. 3 jam perjalanan kayak ini. Coba pian. Jakanya jauh pada itu lagi jarak Sya'ban pahalanya ini lebih ganal. Jadi setiap kita ini pasti memiliki apa ratapan ketika hendak mati kena. Kita nang parak benar lawan pengajian nih ya tuh ada datang. Ya, hendak berdahulu pada Sya'ban masuk surga. Jaka jauh. Jadi jangan mengeluh kita nih. Karena makin jauh makin banyak pahala. Satu ini ringkas saja ini temandak nah padang masar bang tadilah. Nang kedua jaka hanyar. Ini sekalinya Sya'ban subuh berjalan. Waktu itu musim dingin nang bersangatan. Sehingga Sya'ban ini memakai baju 2 lapis. Nang di dalam hanyar, nang di luar buruk. Kenapa? Karena Sya'ban berpikiran bila bajuku kaya kena debu, bila bajuku kaya kotor, maka baju ini ku lepas sampai di Masjid Nabawi kaya sehingga aku menghadap Allah tetap baju hanyar. Di tengah jalan bertamuan orang kedinginan. Dingin di Madinah itu pian sampai kaya masa musim dingin. Inilah amun kada tahan dipuri-puri keluar darah. Muntung ni na bekukus. Mari rukunnya mungkin diisap aja apinya. Makanya di hotel itu ada panas, ada dingin. Nah, fungsi panas itu bila musim dingin itu berfungsi banyak panas itu dan kada terasa panas saking dinginnya. Nah, waktu itu Sya'ban subuh berjalan, melihat ada orang menggetar kedinginan. Ujar Sya'ban, ikam hendaklah ku pakaian di baju nah ku tambahi supaya ikam terlepas dari kedinginan. Ujar laki-laki tadi amun pian hakut dipacul sidin baju buruk tadi, dipakaikan sidin kalau laki-laki ini, maka dituntun sidin bersama-sama untuk pergi ke Masjid Nabawi melaksanakan salat subuh. Itu sekalinya jaka nang puga jar Sya'ban hebat lagi pahalanya ini. Kenapa aku tunjuk nang buruk? Coba ada kita nih kada duit 10.000 gen mencari nang buruk munjuk lawan orang nula. Padahal buruk lawan hanyar diilanjakan sama aja. Nang dilanggar sini pengorangnya. Ada nang akan mencari duit nang rabit nah bapak tuh stainless isolasi duitnya nih itu nang buat jadi panitia nih payu juga kalau gitu tukaran kasamin 50.000 nih rabit. Allah karim. Lan tanalul birra hatta tumpiku mimma tuhibbun, itu harga mati ayat Al-Qur'an yang artinya wallahu alam. Satu sarah dari tafsir menyatakan lan tanalul birra, al birra itu al jannata. Ada lagi satu pendapat al birra itu ya kebaikan, ya surga. Kada akan bisa masuk surga dengan pahala ini. Kada kawan nih jadi lama kapasitasnya untuk membawa ke surga. Tapi kapan? Hatta tumpiku mimma tuhibbun, kecuali engkau itu mengimpakkan sesuatu yang engkau cintai. Kita ini kebanyakannya kalau megangan nangka di rumah, kepala patin dalamnya, di dalam nangka situ apa itulah dengan nangka kepala patin, kepala haruan nih ada juga nah cacapannya ramenia sambal bepirik. Pipinya pipi tauman itu dikibit di dalam dengan nangka nih. Maulas saparanakan makan dengan nangka sapanci maulah.
Nah ujar nang bini kita berikan genabahnya lajar sakit parut deh kita makan dengan nangka berarti kada katuju lagi. Orang belum makan rasanya juga bang dulu kalau pindah hambara ini jangan nangka nih masin benar kah? Nah bariakan dulu jadi pas kakak tujuannya sama kayak pian menaik rambutan sakarungan makan sabaranakan hanya 2 imbir memakan bucuran berataan hujan nabi dibariakan udah kasubalah udah ada katuju lagi lon rambutannya jadi dibariakan ini kebanyakan kita nak ada beilmu ini kan orang nah sebelum makan putek do rambutan do atar kami sigit bacakan gurunya 2 salamat dulu nah nih lantanalul birra duit mintu jua nah ada aja nang hanyar makanan buruk dibuat walaupun dalam hukum fikih duit nang buruk lawan nang hanyar sama aja pintangan harganya baju hanyar baju buruk sama aja pintangan sadakahnya tetapi kayaknya membedakan namana nang paling ketujuh mudahan dapat rahmatnya Allah. No jer Sa'ban jakanya hanyar naku unjuk pahalanya nah. Nang ketiga napa jaka sabukuan karena Sa'ban waktu itu makan roti di Arab itu pian ganal lawan karas kajung. Paham aja pian mana karas mana kajung rotinya amun kada diculup kada lanahnya karas. Nah lalu diculup Sa'ban untuk malanahkan tadi datang orang meminta-minta. Nah ujar Sa'ban ini terculup udah nah ika makun hola nang karing ini ijar nama minta-minta tasarapian aja asal dibari diunjuk dibalah 2. Nah jakapul sadikian jar Sa'ban ku unjuk pahalanya kalinya liwat cuma aku saparwannya nangka itu tuh sudah manusianya tetap di sakaratul maut penyesalan melihat ketaksiran dalam ibadah kepada Allah bayangkan kaidah kita kayak apa caranya ini yuk banyaki membaca bismillahirrahmanirrahim kita kembali ke sini nah apa yang terjadi patasaqalu hasanatuhum fil mizan maka beratlah kebajikan mereka di timbangan pataqulul umam maka berucap umat-umat nabi nang lain ma rajjaha mawazina ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alangkah rajjaha alangkah beratnya timbangan-timbangan umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pataqul maka pataqulul anbiya lahum nabi-nabi mereka menyatakan kepada umat-umat mereka rupanya umat nabi sebelum Rasulullah ini kada diunjuki kalimat ini naqulu amrin jibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim nih kadada walaupun Nabi Sulaiman ada kalau tapi mungkin khusus nabi aja umat kada mungkin khusus para nabi-nabi aja ini umat kada diberi akses ini Nabi Sulaiman kan ketika menulis surat lawan Raja Balkis innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Oh ya kawan dulu nak mengirim surat ke lebih binian itu dibaca aja dulu innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Jor mengirim kalau jangan ada dibalesi orang dia lain juga nenek subhanallah subhanallah dan dapat rahmat Allah. Nah bubuhannya tujar nabi-nabi membaca bismillahirrahmanirrahim karena mabda'u kalami umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena awal perkataan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah satu asma'i ya kalau lah anu asma'i kalau inilah min asma'illahi ta'ala karena ini ismul ladzi sarif 3 nama dari nama-nama Allah Ta'ala al-kiram yang mulia. Kiram itu mulia lain kiram nang musabakah tadi lain pulang itu paman birin itu al-kiram ada juga paman birin ini tahu bahasa Arab leh kiram wah mulia artinya nang kayak kimol ki itu kan wakayaki wikayatan do ki itu pelihara
makanya kionnya pelihara mall, mall kita ini minta pelihara lawan Tuhan. Subhanallah, luar biasa juga. Biar ini manang tahu juga. Masya Allah. Nah, tiga nama nih, Allah, Ar-Rahman. Dua nama ini makhluk kada boleh bangaran ini. Hukumnya haram. Kalau mengarannya anak ini Allah atau masjid Allah, haram. Amun dapat boleh Baitullah atau Rahman, kada boleh juga. Makanya puncak nama Nabi itu Rahim. Muhammadini Raufir Rahim. Kadada Muhammadini Raufir Rahman, kadada, karena Allah lawan Rahman ini mutlak milik Allah. Makanya kada boleh pian kena makruh hukum haram mengarani langgar Rahman gitu. Harus didapati Baitur. Amunnya Rahman wara ganti ngaran kena tambahi abdunya Abdur Rahman. Allah karim. Dan kita dapat rahmat Allah. Tapi lah di Quran itu Fir'aun jangan juga dilaknat behimat. Karena apa? Karena kita menyambat Fir'aun itu berpahala, karena ada dalam Al-Quran. Abu Lahab ya juga jangan tahu behimat juga, karena Abu Lahab itu pun kalau kita sambat berpahala. Karena apa? Karena tabat tiada Abi Lahab. Ada. Tapi itu gambaran umat Nabi. Apa gambarannya ya? Gambarannya ada banyak orang yang mengajak pahala, mengajak kebajikan, mengajak kepada kebaikan, tetapi dia lebih lancung dari apapun. Ada makhluk Allah Ta'ala lainnya. Tapi pulang surah Al-Mu'min, lalu surah surah Al-Kafirun, lalu surah Al-Munafikun. Panjang mana ya? Surah Al-Munafikun lawan surah Al-Kafirun. Panjang surah Al-Munafikun. Al-Kafirun handap aja nang orang kada hafal, nang kada betamuan lakumnya tuh. Akbud. Jangan cucu lakum makan kayak lakum di nukum waliadin. Tabulik-bulik handap Al-Kafirun. Tapi Al-Munafikun panjang. Ini menggambarkan lawan kita baratan bahwa banyak orang munafik dari orang kafir. Tapi ini mana tapi paham juga. Aku membaca tuh untung udah ke Quran. Insyaallah. Najar nabi-nabi. Laudiat pi kafatil mizan. Jikalau tiga kalimat ini, ya Bismillahirrahmanirrahim tadi diandak di talinga timbangan. Kafatil mizan itu talinga timbangan gitu kafat itu ya apanya kemudian kayak ini kan kayak timbangan tadi Pak. Nah kemudian subalahnya waudiat sayatul khalqi jami'an fi kafatil ukhra. Kemudian seluruh makhluk ini berbuat dosa nih, samian makhluk termasuk iblis di dalamnya, termasuk Fir'aun, termasuk Abu Jahal, termasuk orang-orang yang membuat dosa, dikumpulkan samian dosa itu diandak di timbangan sabuting tabarat. Bismillahirrahmanirrahim. Salamatan aja kalau kita ini bereta, asal muntung kita membiasakan mengucap kalimat Bismillah. Ulun ada bisi kepatuhan kayak Bismillah gelar sidin meninggal Jumahat sidin meninggal apa aja sih ambil ilasan unjun Bismillahirrahmanirrahim. Hendak membuka kunci sabida laki sabida ralih atau sidin Bismillahirrahmanirrahim, ditarik sidin anunya. Hendak membuat kasabida Bismillahirrahmanirrahim. Ulun bebulik kayaknya. Napa kayak jadi bebulik? Bismillahirrahmanirrahim. Dia turun dulu hanya menyauti ulun ilasan unjun tertinggal dia. Ilasan unjun tertinggal soalnya sidin bebulik. Kada menyaut dulu sidin apa kayak bebulik? Kada menyaut sidin turun dulu Bismillahirrahmanirrahim. Ilasan unjun tertinggal aja. Mambil Bismillahirrahmanirrahim. Hanya tulak Jumahat kayak Bismillah gelar sidin. Bismillah aja sidin itu. Subhanallah. Ada bibinian bahari nang balaki orang lurjana jadi kada apa-apa bibinian ini jangan mawah talaki orang kada baik padahal ini babismillah saben kalian muar nang laki
ujian laki nih aur bismillahirrahmanirrahim aja ini muyak aku panas tadinya laki nih kucuntan ngena ada duitnya di bawah tilam tuh, tapi nya bila mandak bismillahirrahmanirrahim, bila ambil bismillahirrahmanirrahim, dibuangnya ke dalam sumur ada duitnya. Bismillahirrahmanirrahim ujian nang bini membuat kadut duit dirham lawan dinar. Nah itu rupanya nang bini ini keluar pada para bahan, lalu nang laki ambil bagamatan dibuangnya ke dalam sumur. Itu kada lawas yang bahasa kasarnya jadinya aku anak mau uji kehebatan bismillahirrahmanirrahim kayak pegerang umanya berhutang duit pang biasanya lah lakian dia pada berhutang itu lon bini ini sampai hari ini kada membayari lagi hutang itu. Maka bila hutang ini kada tabayar dan kawa membayar kali mencoba hutang lah, nah maka doanya kada mau dikabulkan Tuhan dan dihitung mancuntan saben hari. Jadi ini mangalabuhi bini ada orang-orang di kakarang putih laki jangan pada berhutang amun minta ada diberi bini berhutang. Nah sama kayak pian ini berjualan ini batu tukar ini jangan bapada mainjam lah, mainjam bang jar 5.000 dulu jar mainjam bida hukum pikihnya lon berhutang. Kalau mainjam duit bang jar duitnya itu pulang harus beli kan mainjam mula amun berhutang nah berbedaan biar nang ribuan 10.000 biar nang ratusan sampai 10.000 kada apa-apa bayar hutangnya. Tapi kalau mainjam dan mainjam kada boleh digunakan kecuali seizin pemiliknya. Hati-hati pian nih maka rancak nih di warung mainjam duit pang dulu jar no karoko minjaman ditukarakan berhutang kalimatnya bomok banobon pian nih. Dan salamatan kita bertahan. Nah ini kita kembali ke sini sekalinya ujian nang bini aja enggak itu nah ulun ambilakan duitnya hendak mencaluk bismillahirrahmanirrahim maka gegep gempita malaikat langit. Ayo Jibril turun dari Tuhan lah kasih ambilkan di sumur situ. Tenaga malaikat berbeda karena ini cahaya kecepatan cahaya berapa kilometer per jam. Bepian nih ada besi sintar baterai 6 cus picek langsung tak barang cahayanya. Coba mun pian kada kekuatan cahaya mendatangi 3 jam manggah muko 3 bilah ruko sempurna habis ya sampai. Makanya kenapa jadi nabi itu Isra Mi'raj ini cepat karena burak dari cahaya Rasul nurun ala nur Jibril dari cahaya nang didatangi Allah nur samawati wal ard. Makanya berapa sekian aja waktunya karena cahaya di atas. Kenapa orang nambah ilmu ini cepat gawiannya? Karena ilmu itu cahaya. Lihat orang namula kandang hayam nyebe ilmu setengah harian tuntong. Ang kada be ilmu nang ini asar belum tuntong lagi. Imba tuntong maghrib imba isya runtuh. Inya ada cahaya. Nah makanya doa orang-orang berilmu ini melatik ke atas langit secepat kilat karena doa orang berilmu adalah doa yang terbikin dari cahaya. Ada buan kegelapan ini nggak ada tahu kisah. Makanya makin berplastik hidupnya makin kada tersentuh oleh cahaya. Dan kita selamat bertahan. Nah barat kira timbangan kita. La rajahat hasanah tuhum. Qala wa ja'alallahu ta'ala hadil ummata. Allah menjadikan akan ini umat sifaan min kulida. Maka Allah jadikan akan hadil ayata lah wa ja'alallahu ta'ala hadil ayata sifaan min kulida. Dijadikan Tuhan bismillahirrahmanirrahim ini menjadi obat dari setiap penyakit. Jadi bismillahirrahmanirrahim menjadi obat dari Nabi setiap penyakit. Bismillahirrahmanirrahim ini biar Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Maka amun membaca kalimat Bismillahirrahmanirrahim ini nah 113 kali 113 kali dibacanya Bismillahirrahmanirrahim 313
kada ingat ulun anu nahan salah 13 kada usah gen anu pian. Bila itu dibaca lalu kaina hatib ini dari Sayyid Muhammad Maliki anunya karangan Padilat Bismillahirrahmanirrahim. Ada ulun kitabnya. Kita baca dulu sampai Jumat lalakian nih. Kaina pas hatib berdoa, Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Kita berdoa, maka tidak ditolak doa orang itu. Tapi hitungannya ulun enggak diingat nah, bahwa ulun ini Bismillahirrahmanirrahim dulu yang bersubuh kah hari Jumat. Jadi intai kayaknya nih ada nak kebanyakan pian mendengar itu kan berdoa antara anu apa dua khut karena itu rukun doa itu tuntungan rukun imam dulu. Misalnya Allah maghfir lil muslimin wal muslimat sangkut dah rukun khutbahnya pasti bersambung imam nih kayaknya hatib nih wal mu'minin wal mu'minat amin. Jangan anakan maaminakan doa kita di situ juinya apa yang kita pinta al ahya'i minhum wal amwat amin. Jangan anakan maka panjang nih hatibnya kadang-kadang Allahumma aslih macam-macam doanya. Bismillahirrahmanirrahim pian tulis sejak karena di rumah masing-masing di kertas. Kalau perlu ulah jimat ini. Namun kita di terlapak tangan kan membawa kalimat Bismillahirrahmanirrahim ujar mungkar nangkir kata kau dia ini ada ngaran ini kita kada sanggup menakuni orang ini kada sanggup. Ini konstitusi udah jar mungkar nangkir. Bila ada orang membawa Bismillahirrahmanirrahim tampaknya kada siksaan. Konstitusi ini paham konstitusi mungkar nangkir nih paham medepian. Anda kawai ini jar mungkar nangkir kayak pakar kayak pakir konstitusinya ada belikan kita. Oh Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tulis bujur-bujur kayaknya Bismillahirrahmanirrahim. Maka tulisannya bi itu kan berabah. Kan sangunyaan Quran ini kitab samawi ada Zabur, ada Injil, ada Taurat, ada Suhuf Ibrahim, Suhuf Musa, macam-macam nih. Ada Al-Qur'anul Karim itu berataan diringkas menjadi kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim diringkas ke dalam titik ba. Karena semua awal kehidupan duniawi ini selain Allah, alam ini berawal dari titik. Nah, lalu titiknya itu apa? Barabah. Kan Bismillah itu titiknya barabah. Ya Allah tah, Bismillahnya barabah menyatakan makhluk ini hakikatnya mati. Makanya lil isti'anah mbaknya. Mati bertahan. Orang mati itu ketika orang itu mati hilang ngaran. Makanya ketika orang itu si anu meninggal dunia pasti kita menyambat mayat kada mulai ngarannya. Apabila mayat ini dimandiakan kamana mayat ini dikubur kada mengaran karena ruhnya hilang. Nah lalu masuk ke dalam kubur ruhnya babulik maka jadi sambat pulang ngarannya. Bah pian ini mana paham gue ini mau benar ini jam berapa udah deh ini subhanallah. Nah mati kita ini bertahan. Nah hakikatiyatul mait ini aja dulu kita anuakan karena kau sumbung kita dan kita paham setiap gerak dan diam kita tidak akan pernah tercipta dari kematian, pasti muncul dari Allah nang muhi. Tetapi nang muhi Allah nang mumit Allah. Ketika kita ini hidup bersama muhyi, ketika kita mati bersama mumit. Ketika dibalik gambarnya subalahnya Soekarno, ketika dibalik gambar subalahnya gunung umpama sama pada harga 100.000. Jadi hidup lawan mati kita kada pernah takut karena kehidupan dan kematian tetap kita bersama Allah. Ketika hidup kita bersama Allah nang Rahman Rahim, ketika kita mati bang tetap bersama Allah nang Rahman. Nah kita kada akan pernah takut mati, tapi kada mencari mati. Siap aja nih, lebih aja. Karena kita sudah bis, pakai lalu berijing bisnya. Nah, menyatakan kita ini menjalani kehidupan dunia ini kada akan pernah semulus yang kita bayangkan. Ya Allah, berijing sinnya. Kada mulus hidup ini pian renuakan nah, bepanjang ini mendianukan. Di hati tak banyak kita ini tak banyak
pian nih kawa menangis 2 hari 2 malam, kawa bujuran. Nah apalagi laki meninggalkan bebini pulang ketahuan, maka sekalinya ketahuan bebini lawan orang higa rumah sekalinya pupurunan ma 2 hari 2 malam sih menangis. Nah sanggup, tapi tertawa 2 hari 2 malam sanggup lah. 1/2 jam gini gak ada sanggup tertawa. Artinya hidup ini lebih dominan penderitaan daripada kebahagiaan. Jadi amun pian hendak mencari kebahagiaan utuh di alam dunia mustahil, karena kebahagiaan utuh itu letaknya di dalam surga. Pun kalau pian hendak menemukan penderitaan yang utuh, kada ada jua di dunia nih, pasti ada senangnya. Karena penderitaan utuh itu di neraka. Kita nih kayak tukang beneran. Tapi banyak menderita kita nih pada nyaman bujuran. Lihati ibu-ibu tau membaharaguan kayak pelapahnya menjuruk tungkol, maka satu mata pacul haripnya menjarat pulang lawan getah siden lawan umatan lo tadi getah ta makanya pian jangan jadi umatan, bujur-bujur jadi umat. Umatan tadi getah umatan neta. Makanya mengatakan haji mabrur kadanya itu bila orang mangiyau sekali itu mabrur hajinya. Tapi amun orang mangiyau 2 kali kada mabrur hajinya. Haji-haji masih pemainan kan, haji-haji 2 kali kalau kada mabrur. Mau jur haji-haji kayak itu gawian kan haji-haji. Jadi bila 2 kali orang mangiyau kada mabrur hajinya. Dan kabul hajat beretaan kita. Nah berijing. Lalu kamana nang berijing ini hidup kita? Tatap ke lubang min. Ke dalam lubang min. Nah kalau kita sudah masuk ke dalam lubang, kelihatan lagi kita lah. Ada lagi nang terlihat apa ya? Allah ini bisa dilihat, tetapi fil akhirah, termasuk fil akhirah mimpi. Karena itu termasuk alam barjah, alam malakut. Nah kemudian kita kata kaum Allah, nang kita lihat hanya sifatnya, yaitu mendominasi Rahman dan Rahim. Makanya kita ini dari lubang ke lubang, kita ini kada pernah keluar dari lubang. Makanya awak kita ini berlubang-lubang. Sabuting dia lubang di awak kita ini pampan kiamat. Lubang pangamihan tuh pampan bian ada kujul-kujul. Nah kita ini dari lubang keluar ke lubang, masuk ke dalam lubang gawang alam semesta, kayaknya pulang masuk ke dalam lubang nambangaran kuburan. Jadi kadang pernah bisa keluar kita ini dari lubang ke lubang, sampai hidup kita gali lubang tutup lubang. Allah kalian ma ini leh bila kada betamatan so kitab nih nek. Nah ini sifat mingkulida. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya tuan guru tuh meja satu matnya meniupakan sini bismillahirrahmanirrahim tuh kan. Kita benar ya hendak nang panjang 2 jam memberi 5.000. Aduh, itu ada sampai kemana-mana pulsanya nih tak. Nah, ada yang tunjuk tadi culupakan siden guru ibad bari Allah. Kenapa? Karena ini tunjuk dipakai untuk tahiyat. Asyhadu an la ilaha harakat ini. Makanya sekali tunjuk dia bisa duduk. Bersusuruh kan tunjuk ya kalau ada Allah. Ayo berikan berdirian. Ada apa? Berdirian nih. Mau hulat nih tak. Tunjuk. Makanya Soekarno tuh aja. Oh tunjuk. Makanya Allahu Akbar. Ada pakai tunjuk. Masya Allah. Makanya pemulaan ini maaf ya nih aja. Ini sifat mengkulidak. Nah ini waginan min kulli fakrin, bila orang nih katuju bismillah kada mau pakir hidupnya, kada mau pakir. Kita nih kan apa jadi pakir, kita nih malapas ke bismillah. Ada orang makan 2 piring ngajar bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi baik berjamaah makan pian pasti ada nang sangkut bismillah makan ini. Amun saurangan tanggung sendiri. Wasitran minan nar. Bismillahirrahmanirrahim ini akan menjadi dinding dari api. Wa amanan minal khasab. Bismillahirrahmanirrahim menjadi aman dari khasab. Napa khasab ini yo? Nah tanah lungsor, ditinggal makan di perut bumi. Banyak kalau orang bahari itu umat Nabi Muhammad kadang lagi ini
ini tertutup udah masah ini pada hasab ini wal masah ini apa, nah ya dirubah menjadi warik macam-macam. Ini masah kadzab, ini tuduhan palsu pada mau umat Nabi Muhammad ini. Napa kebenaran mutlak kebenaran, kebatilan mutlak kebatilan. Ini la ikraha fiddin qad tabayyana rusydu minal ghai. Sudah jelas nama petunjuk, nama kesesatan. Jadi kan ada lagi tuduhan. Nah kayak kita ini nah jelas sudah dituduh kayak apa aja luput menuduh kita nih, karena ini sudah jelas kebaikannya. Berjelas kalau kebaikannya ini. Ini umat Nabi Muhammad madamu ala qiraatiha, catatannya di sini catatannya nah selama orang itu dawam istiqamah tugul atas membaca bismillahirrahmanirrahim, minimal kita di sembahyang. Bahkan kita mazhab Syafi'i itu termasuk bagian dari Fatihah. Cuman membacanya karena mim ini jangan jadi kalah jadi guru ulun berguru lawan kayak Nawawi nang murid Said Amin Qutbi paling anum angkatan sini, guru Padang, guru Bangil, guru kayak Nawawi anu mintuanya guru saya Raji kah. Nah ada ulun bawa Fatihah ulun sidin jasin jangan terbuka kayaknya bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalah jasin. Jadi harus bismillahirrahmanirrahim, harus diletak antut mau tabuka kalah jasin. Nah kada tabunyi pang anu mantulannya tapi diilat di bibir jasin bermantul kalah tuh jasin. Jadi jangan dia makanya bismillahirrahmanirrahim. Santai aja. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan bismillahirrahmanirrahim. Anak menyambung alhamdulillah ini pengelakas bini bekiau dah. Ya Allah ya Rabb. Nah selama kita membaca itu aman bertan ini nah, menjadi obat, menjadi kekayaan dari setiap kepakiran, menjadi pendinding dari api neraka, mengamankan kehidupan kita dari tenggelamkan ke perut bumi, dari dirubah kehidupan kita dari tuduhan-tuduhan jahat selama kita membacanya. Bab yang keempat kita akan berbicara tentang keistimewaan bersalawat kepada Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah seperti apa ini babnya ya, inilah kain apa ini, insyaallah ini kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam bisawab. Mudahan kita kabul hajat berdatang, penyakit zahir penyakit batin kita disembuhkan Allah, amal ibadah kita diterima oleh Allah, kita dapat ilmu yang manfaat dunia dan akhirat. Faya ayyuharrajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.